Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Михаил Дьөгүөрөп аатынан сынньалаҥ кииҥҥэ төрдүс төгүлүн ыытыллар траектория карьеры диэн республикатааҕы үлэ дьаарбаҥката буолла. Улууска дьарыктаах буолуу киинигэр 160 киһи үлэтэ суоҕунан учуокка турар. Онтон дьаарбаҥкаҕа барыта 14 тэрилтэ, 5 эргиэмсик, 16 үлэ миэстэтин туруордулар. Сүрүннээн бухгалтердар, программистар миэстэлэригэр наадыйаллар. Күн устата тэрээһиҥҥэ 60 үлэ көрдөнөөччү сырытта. Биһиэхэ сүрүннээн оттон буоларын курдук образование өттүгэр үөрэхтээх дьону көрдүүллэр уонна медицина өттүгэр эмиэ анал үөрэхтээх дьоннор ирдииллэр. Онон биһиэхэ биһи улууспутугар тиийбэт идэлэр диэн медицина өттүгэр баар. Онно медработник үөрэхтээх киһибит тиийбэт. Оннуттан буоларын курдук повар идэлээхтэргэ наадыйаллар ордук. Сүрүннээн оттон промышленнай местные кадры промышленности программалаахпыт ол чэрчитинэн эдэр дьону вахтаҕа ыытааһыҥҥа үлэлээбит.